Da chi wedi fy nalu yn gweithio rhywbeth. Right. Wel, helo plant Ysgol Plas Coch. Da chi gyd yn nabod fi sio iawn. Sion Côn ydw i. A mae hynny'n golygu bod Nadolig yn agosáu. Right. Wel, fel arfer, dwi'n licio dod i'r ysgol i glywed gennych chi be ydych chi eisiau gael fel anrheg Nadolig. Ond eleni dwi'n gallu dod i'r ysgol. Ond peidiwch â phoeni, fe fyddai'n gallu dod i'ch tu chi bore dydd Nadolig efo anrhegion i gyd. Right, felly peth gyntaf mi'n wneud rwan ydy checio bod pawb wedi bod yn dda. Felly, os da chi wedi bod yn dda, newch chi godi bawd i fi rwan yn yr awyr. Iawn, bodau i fyny. O, da iawn. Da iawn, wel, dwi'n gweld lot o bodau yna. Gwych. OK, right, dwi'n lawr rwan. Diolch yn fawr. Yr ail beth felly ydy checio be ydych chi eisiau gael fel anrheg Nadolig. Okay? Felly fel arfer ydych chi'n gallu deud wrth fi wyneb i wyneb. Ond eleni mae'n rhaid i fi defnyddio tipyn bach o hyd y Nadolig. Felly be ydych chi eisiau gyd wneud rwan? Ydych codi llaw ac wedyn un bys. Okay? A dwi eisiau chi gyd sgwennu yn yr awyr be ydych chi eisiau gael. Os da chi ddim yn gallu sgwennu gair, newch chi wneud llun i fi. Okay, rhaid yn barod, pawb yn barod. Cofiwch tynnu top i ffwr. Bwysig. Right, dechreuwch rwan. Okay. Dwi'n gweld lot o hen ffefrynnau yna. Ac ambell peth newydd. O, dwi'n gweld un o'r rhain o blaen. Na, dim problem yna. Okay. Right, diolch yn fawr, dwi'n lawr rwan. Gret. Wel, allai dod ar rhain i chi bore dydd Nadolig. Ond mae gen i 3 ffafr i ofyn i chi. Felly, yn gyntaf, a noswyl Nadolig, hynny yw noson cyn Nadolig, dwi eisiau gyd mynd y gwely yn gynnar. OK? Diolch yn fawr. Yr ail beth, a bore dydd Nadolig, dwi eisiau gyd aros yn y gwely tan o leia hanner awr wedi 7. Felly peidiwch â chodi yng nghanol y nos i weld os dwi wedi dod. A trydydd peth, os da chi eisiau, newch chi gadael mynd pai fach i mi am yr oren ni'n ceirw. Ie, gret, diolch yn fawr. Wel, well i mi fynd rwan, mae rhaid i mi offen lapio anrhegion i blant Ysgol Plas Coch. Felly mi dymunaf Nadolig llawn eich gyd, a mi welach chi gyd bore dydd Nadolig, ond cewch chi ddim yn gweld i. OK? Nadolig llawen.